Yopv 438 wuov pin sou. Leiz zaang yiem naaiv doqc nzangc jiex ndaangc. Yopv gorngv mienh yiem seix zaangc maengc nangv nyei. 14 zaang da'yietv yiemc. Mienh yiem m'sieqv dorn cuotv seix nyei hnoi-nyieqc zoqc nyei, kungx maaih kuonx naanh buangv nzengc. Da'nyeic yiemc. Ninh cuotv daaih hnangv biangh nor yaac ziec mi'aqv. Ninh hnangv dongh linh nor jiex maiv yiem aqv. Da'faam yiemc. Hnangv yie naaiv nyungc mienh, meih bungx m'zing mangc jienv ninh, aengx dorh ninh daaih yiem meih nyei nza'hmien zuqc siemv fai? Da'feix yiemc. Haaix dauh haih dorh cing-nzengc nyei ga'naaiv yiem maiv cing-nzengc nyei ga'naaiv cuotv? Maiv maaih yietc dauh. Da'hmz yiemc. Ninh ziangh nyei hnoi-nyieqc jaa-ndaangc dingc ziangx aqv. Ninh nyei hlaax caux ninh nyei hlaax soux se yiem meih dingc, meih dingc ziangx ninh ziangh nyei soux mouc, ninh yaac maiv haih jiex ndaangc. Da'luoqc yiemc. Tov huin ganh bung maiv dungx mangc ninh weic bun ninh duqv henh, bun ninh a'hneiv hnangv maaic gong mienh jiex yietc norm hnoi. Yopv gorngv maaih lamh hnamv caux maiv lamh hnamv nyei jauv. Da'cietv yiemc. Se gorngv ndiangx zuqc goix corc maaih lamh hnamv haih cuotv cunx, cunx yaac ndaauv jienv mingh maiv dingh aqv. Da'betv yiemc. Maiv gunv ninh nyei nzungh yiem ndau-ndiev nor gox, ninh nyei gorn yiem ndau daic. Da'juov yiemc. Yietc duqv wuom nyei qiex ninh ziouc cuotv cunx, yaac cuotv nquaah hnangv ndiangx-lunx nor. 10 yiemc. Mv baac mienh daic bueix jienv zaqc nyei, ninh dangx qiex ninh ziouc yiem haaix. 11 yiemc. Hnangv koiv nyei wuom nqaai, ndaaih nyei wuom haapv yaac nqaai. 12 yiemc. Mienh daic mingh maiv aengx nangh daaih taux lungh jiex nzengc, ninh maiv nyie nqamv ninh, ninh yaac maiv haih nyie. 13 yiemc. Da'feix, feix duqv meih zorqv yie bingx jienv yiemh gen, feix duqv Meih torngv jienv yie, zuov meih nyei ga'qiex fiu, feix duqv meih dingc ziangx ziangh hoc weic jangx yie. 14 yiemc. Se gorngv mienh daic mingh, ninh aengx haih nangh daaih fai? Yie zuov jienv naaiv deix yietc zungv nyei hnoi-nyieqc jiex, taux yie duqv bungx nqoi nyei ziangh hoc. 15 yiemc. Meih oix heuc yie zoux dau meih. Meih oix a'hneiv duqv buatc meih nyei buoz zoux daaih nyei ga'naaiv. 16 yiemc. Taux wuov zanc meih oix saauv yie nyei zaux-mbiec, mv baac meih maiv zuov jienv zorqv yie zoux dorngc nyei sic. 17 yiemc. Yie zoux dorngc nyei sic, zorqv yie zoux dorngc nyei zuiz. 17 yiemc. Yie zoux dorngc nyei sic meih dapv jienv mbuoqc aengx mborqv. jienv yienx. Meih yaac buang jienv yie nyei zuiz. 18 yiemc. Mv baac mbong mbaang huv mi'aqv. La'bieiv zorng yaac suiv nqoi leih ninh nyei dorngx. 19 yiemc. Wuom-congx la'bieiv, la'bieiv ziouc jiex nzengc, jiex nzengc. Naaiv jiex oc. Domh mbiungc yaac guaatv ndau beih nyei nie mingh. Meih fih hnangv nyei mietc baamh mienh maaih lamh hnamv nyei dorngx. 20. Meih yietc liuz hingh jiex mienh, ninh ziouc guei seix mi'aqv. Meih tiuv ninh nyei hmien yaac bun ninh mingh mi'aqv. 21. Ninh nyei dorn mbuo duqv mienh taaih, ninh yaac maiv hiuv. Ninh mbuo ndortv njiec aiv, ninh yaac maiv buatc. 22. Ninh kungx haiz ninh ganh nyei sin zaangc mun, yaac weic ninh ganh nzauh nyiemv. Naaiv Yopv nyei gouv, Yopv nyei gouv kuh muangx nyei. Tov meih mbuo korv-lienh yie doqc nyei mienh. Tov meih mbuo longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie laanh mbuox jiex laanh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Dongh meih mbuo tengx yie laanh mbuox jiex laanh, tengx yie douc jienv mingh nor, Tin-Hungh yaac ceix fuqv meih mbuo nyei oc.